Nyadi hari siti kira mata panas baru tengan niki pala. Dia Telanjan bejaku ngan entua iya. Kati aya bisi jala nuan kena nyala. Nyawa tu tetenguk deka makai ikan idup. Nama penadai deh ikat. Enggi aya nuan Pengeran Jurai bisi jala tenggang iya siti panjai 15 depa lalu siti panjai lapan depa. Enggi kitai nya dia jala tenggang siti panjai 20 depa lalu siti panjai tujuh depa, ko aya Renggayong. Enti pia, aya uji padah ke aya nyin. Aku minta ulu ke iya nyala ngagai lubok ke mayuh ikan. Dia deh bini iya ninga sida deka nyala lalu madah kediri deka enggau laban enda kala meda orang nyala. Enti seduai deka enggau, nama meh penyalah deh ambai wai. Nya alai nengkira meh duai, ko Telajan. Udah tembu orang indu beradu, sida empat lalu nurun nyala. Datai sida di pendai, Telajan lalu bejaku. Nya perau ke besai nya kena kitai nyala, ku iya. Sida lalu ngena perau ke pemadu besai te bisi ba pendai. Datai sida ba lubuk nadai baya, lalu ditagang ke iya perau. Lalu deka nibar dia. Kami enda kala nibar ditu igat. Sekali suba kami udah nyukat lubok tu ngena tali. Bisi dalam 20 depa maya ai langkang baka diatu. Kedua agi, baya enggau antu ai sigi ayan ditu. Agi ga ai ditu selalu nyadi. Enti nuan mendingka jaku aku Igat, enda ngasuh nuan niba dulu ditu enggaika kitai bulih penusah ngapa. Enti munyi nya, badas lubok tu aya. Tentu tu rumah raja ikan. Tentu mayuh ikan ba ditu laban enda kala dijala orang. Udah nya disambai iya jala 20 depa. Jarang sekaki lalu ditibar ke iya enggai puak lubok. Sepi iya jala empai terengkah tating nyau bekebenyut laban ikan. Apu bisi amat ikan dalam jala tu aya. Tang tu bisi tekait mimit, ku Telajan. Enti pia runtun jala nya ulih diigat. Ila nyeruri. Anang meh nuan nyelam. Ukai main lubok tu igat. Nadai tau nyemerai sida uduk sida babi ditu. Baka enseluai berebutka teluk semut orang laban ditu. Bayak meh nya aya, ku Telajan. Tang sida iya tentu ngelala bagi mensia, sida uduk sida babi. Dini ka dikumbai iya uduk ngapa. Kitu ke kita tiga. Tan ke tali jala tu endur aku ningkas ke tekait. Sayau ke jala enggai ke charik, ku Telajan. Angkat Telanjan lalu terjun ke ai. Datai iya di baruh din lalu terengkah ba rumah Raja Ikan. Ooh nua pejalai nuan Telanjan? ku Raja Ikan. Bisi pejalai meh ku tu raja. Aku deka begunaka nembiak nuan nyadi sedadu nyaga menua kami. Laban nembiak aku nadai tentu chukup jaga menua. Nya alai aku begunaka nembiak nuan. Ninga nuan mayuh tubuh, ku Telajan. Oh amai Igat, ni ku pinta nuan meh, meri meh aku tu Igat, ku Raja Ikan. Aku minta orang ke besai sereta kering aya, ambis kurang 10,000 iku. Awak aku mulin tubuh. Barang ke dibai aku lalu enggau barang ke enda tinggal ga meh, ku Telajan. Au pemilih nuan meh Igat, ku Raja Ikan. Lalu dipilih Telajan sida Empurau, sida Semah ke pemadu mesai. Sida ke biak nyau ringat ensepi diri ke enda kena pilih. Kita anak ringat, barang maya aku datai baru dudi ila, aku mai kita, ku Telajan. Udah Telajan milih. Ikan ke besai. Jala pan nyu penuh laban ikan. Semua baya ke kena tiba jala dasuh iya pansut magang. Nyadi sida tiga ke nganti beperau nyau nyabak meda Telajan lama nadai pansut. Nya alai iya dikumbai sida parai dempa baya. Udah Telajan tembu ngempung jala lalu tanchang iya atas tating enggaika ikan labuh. Udah nya sepi sida tiga tak bedenyut jala. Sida lalu sama megai tali. Peda Telajan tak pansut begadai-gadai ari ai lalu niki ke perau. Akai Rai Igat, kumbai kami parai nuan tadi, meda lama enda pansut, ku aya Pengiran Jurai. Nyau lama ngentum ikan aku tadi aya. Tambah jala bangat mayuh tekait. Nya kebuah aku nyau lama enda pansut. Au lama meh di tadi Igat. Tak berasai endar kami nganti di enda pansut. Udah nya baru telanjan narit jala ari ai. Peda ukai main pemayuh, perau nyu karam muak ke luan kena tating ikan. Udah nya lalu isi sida ari ruang timba sampai ke kemudi. Perau pen nyu umbas menyarat laban ikan. Sekali nya aja sida nibar lalu pulai. Udah sida nanchang ke perau, sida lalu meri ikan siku-siku ngagai nembiak ke penuh ba pendai. Meda pemayuh ikan ulih sida pulai nyala. Sida empat lalu niki ke rumah. Udah nya baru entua iya dua iku nya mupuk ngangkut ikan. Peda tak lalu enda bepuri tunggung ikan dalam perau. Telajan lalu ngerara sida ngangkut ikan baka nya enggai ke enda tembu alai hari malam. Dia iya lalu nurun ke perau lalu bejaku ngikan. Kita ikan niki ke rumah bejalai kediri aku enda terengkut ke kita. Tekala nya ikan lalu tengejit niki ke rumah lalu ngali kediri ba tikai di tanju. Enda lama iga lalu abis semua sida niki ari perau ke rumah. Entua iya lalu belabuh meruti ikan. Enti baka tu enda abis ikan tu tetak semalam tu lagi. Uji nyelih dulu anang semak tikai tu, ku Telajan. Iya lalu mansang kia mai latuk ke dibai iya ari panggau suba. Datai iya dia lalu dilanggup ke iya tikai lalu ditepepat iya enggau tikai-tikai. Sekejap aja peda udah ditetak iya magang semua ikan. Kerat ikan lalu nyimpan diri ngagai tempayan lalu ngerami diri enggau garam. Sida lalu nyimpan diri dalam puyung lalu nyalai diri ba atas para. Udah iya netak dibuka iya tikai. Perut enggau isi udah bela kediri magang. Lalu tikai mimit ga enda charik. Iya udah nemu enggi sida kedua pintu nya chukup mayuh. Nya alai iya ngasuh semua ke agi ba tikai nya dibagi ngagai sida ke bukai. Penyampau iya kira bisi 40 pikul. Sida serumah lalu bebagi ke ikan. Semua orang alit ati meda penyelai utai ti gaga Telanjan. Tiga bulan Telanjan udah diau ba menua orang nya. Nya alai lemai siti iya lalu ngempuru ke kaban entua kaban ipar iya lalu madah kediri deka mupuk baru ngambi indu siku da di pemadu langit atas din. Orang nadai jaku nadai jalai nan ke iya. Leban sida nemu timpuh antu enggau iya. Bini iya lalu nengkira nepan diri ke mindah ngintih ke Telanjan. Udah tembu makai, tembu indah pagi siti, nya baru Telanjan mantai ke sumpit kilat menua. Lalu ditempap ke iya peda nyadi daun limba limbi. Sida lalu madah kediri deka mupuk ngagai semua orang mayuh dia. Udah tembu nya, sida lalu besangkai ke daun limba limbi. Sida lalu angkat begadai-gadai ngejang ke nengeri orang nya. Orang mayuh pan begau meda sida angkat. Tujuh bulan sida terebai lalu nimpai ba menua orang di. Sapak batu birak, sarang kutak ubat padi, sapas batu mas baka paras pasu bebeli. Bini iya pan lalu digusuk iya nyadi telu manuk, lalu disimpan iya dalam peti gegulan hari. Nyau datai semak, nya iya meda nengeri pemadu besai. Dinga cincin iya lalu bejaku. Apai, nuan anang enda jimat-jimat, angka orang ditu bisi nyayang muting geraji, bisi cechendik lelayang lelaki. Uji nuan mantai ke kira raja nyangkal mensia, mudik orang. Nuan nurun ditu apai, ari ili nengeri orang. Au meh endu, ku Selanjan. Iya pen nurun lalu terengkah ba rumah ini empelai dua iku diri menyadi. Ini nyelutung dua iku bebandung. Tak ditempap iya dalam limba limbi nya tadi. Peda lalu bebali nyadi sumpit baru. Ini Manang pan lalu meda iya. Oh, Cuk Telanjan niki, ku Ini Manang. Telajan pan lalu niki. Tudah Ini Manang nyau ngenjau tikai lalu berapi mega. Asi pemendah mansau lalu berenah makai ga tudah tuai. Udah badu Telanjan makai. Dia ini manang lalu mantaika baju ari peti. Gamal baju nya dipeda baka manah tang enti dipasuk ngasuh tubuh jai. Bisi meh nya kedua ngasuh kaki tepu, ngasuh lusung lalu bisi ngasuh kulit chelum. Udah nya lalu dipasuk iya baju selambar ngasuh kait lalu enda tegar bejalai semadi betungkat. Mua iya lalu bebali chelum, buk lalu nyeregu baka madang resam. Apu ini, jai amat gamal aku, ku Telanjan. Eh uchu, sigi baka iya nya deh. Uji nuan becheremin. Iya lalu meda gamal diri ba cheremin. Enggai aku ngena baju tu ini, enti iya mar dibuka, ku iya. Dibuka iya peda gamal iya nyau sigat agi ari selama tu. Oh ka ga aku ini enti baka tu. Dini di tau enggai di uchu. Enggai ke di alah uti laban orang ba menua tu. Laban orang ditu bisi pedas ari kayas ulih dungki. Munuh ari ipuh ngujung jenggi. Lalu nama dik lebuh ngena baju tu? Runggai bejalai ngembing dinding. Runggai gali garing-garing. Duku enggau peti pen bebali jai magang. Duku nyadi jempul simpang sekali. Peti nyadi gari kandi. Iya pan lalu bejalai ngajang rumah ini Manang Empelai. Peda rumah ini Manang tak nyau lesap nadai agi dipeda. Enda bangat jauh iga iya udah ngejang, alai iya datai ba pendai orang. Ari maya nya orang ke indu mandi lemai. Apu temuai, ku nembiak. Nyai menda gamal temuai nyin deh ibu, ku sida. Orang mayuh nyau takut ngumbai iya antu lalu rari. Oh anang lari igat, ukai antu aku tu. Mensia baka kita nya, tang antu ke ngaga aku jai baka tu, ku Telanjan. Nyadi dia bisi orang siku ke penama Beketan Manju. Gamal iya chelum sereta lupis kaki sepiak. Eh kaban aku nya, anang kita takut. Mandi dulu enggau. Udah nya sereta aku niki legi. Nyin pelabuh ujung tanju enggi aku nyin unggal. Deka ngaga rumah manah laban kena dapat, ku Beketan Manju. Au meh unggal, ku Runggai. Udah seduai mandi lalu niki. Peda bala jejaga ke nyaga jambatan pirak ukai mimit. Sida lalu meresa tubuh Runggai takut kai mai utai kemali. Enti orang nadai kaban tuju lalu nadai orang jamin. Enda tau meh diau ba menua nya. Tang tudah runggai tu tadi pama mimit laban bisi beketan manju. Enti enda pia, iya enda diterima orang diau ba nengeri nya. Niki kenu ke iya sepit tanah sekayu nengeri nya ada kayak-kayak. Semua orang lalu begau ngumbai tanah deka runtuh. Semadi iya udah duduk baru tanah nya badu begunchang. Apu pama dek unggal, tenu antu ditu, ku Beketan Manju. Ii, bidik dek nemu antu. Sigi ga tanah menua kita ditu deka begunchang, ku Runggai. Aku tu mensia unggal nadai pemakai. Makai mulung nya meh tua lagi, ku Beketan Maju. Aku bisi mai bekal unggal, ku Runggai. Lalu dibantai ke berau tujoh leka. Ni nya unggal, umbah pakai tua nyempau nya, ko Begetan Manju. Oh mayuh nya unggal, bisi empa tua tiga taun, ku Runggai. Lalu dianjung Begetan Maju ke bilik, simpan ba dalam tajau, peda ta lalu meruap. Gaga meh bini iya penama Perentung, iya lalu berapi. Kitai nadai lauk manju, ku bini iya. Bisi bubu dia unggal, ku Runggai. Bisi meh nya dia unggal, tan aku lemai kemari. Pagi tadi dabas aku nadai ga bulih utai. Uji abas baru lemai tu unggal. Bisi nya bulih semah tiga iku, ku Runggai. Eh indah malam deh enda bulih unggal. Dini iya ka bulih siang hari tu, ku Manjung. Enda unggal, uji abas ulih nuan, ku Runggai. Udah nya nyau meh Beketan maju ngabas bubu. Peda amat bulih tiga iku. Gaga meh ati iya mai nya pulai. Bisa amai jaku unggal unggai tu, ko ati iya dalam nyin. Datai di rumah lalu dipandok bini iya. Sida pan lalu berenah makai. Udah badu makai seduai pan berandau, nanya ke penatai lalu nanya ke pejalai temuai. Dia Runggi tadi madah kediri datai Tapang Undang Empayang Bungkung Genusi Lubang Mabung lalu penama bendar iya Runggai bejalai ngembing dinding Runggi gali garing-garing. Runggai lalu nanya ke penama raja sida ba menua nya. Lalu nanya mega sekali ke sida bisi indu ke pemadu pemajik. Beketan Manju lalu nyebut nama raja sida iya. Raja Bengkung Pengumbung Bulan, Bengku Terutu Danan, anak dara iya penama Endu Kesiung Kantung Padi, Embun Setaun Mali Mawang. Pindu Dinding Hari Nyingkum Rapit Nadai Merenggang. Ko orang madas meh gamal nya unggal. Aku empai kala meda. Leban iya diau datas din. Nyau ke enda dipeda ari baruh tu. Mayuh ga orang deka ngayap iya tang nadai datai din laban indu nya bangat mayuh orang nyaga. Ukai berapa ratus jejaga pintu tangga meliga iya. Lepas jejaga nya tanggan ke bala remawang tujuh iku, udah nya bala ular lalu ditanggan ke antu gerasi. Enti orang enda telaban ke sida iya, enda mega tau jadi enggau indu nya. Tambah agi indu nya bisi mimpi, enti orang enda datai din sigi enda tau ke laki iya. Tang enti bisi orang datai din, jai manah pan jadi enggau iya. Ko jaku apai iya unggal. Aku enda nentu nemu semina ninga orang ke nusoi aja. Enti baka gamal tua tu jauh meh unggal tu ke laki iya, ko Beketan Manju. Amat meh nya unggal, ko Runggai. Tang enda jerih unggal enti enda ulih datai bedin pama meh. Nyangka Petara nyukung tua ke jai tu. Lapan hari lapan malam iya udah diau dia lalu enda ngayap. Sekumbang nya tudah Beketan Manju nyau beresai senang. Semua utai ke nadai nyau bisi magang. Babi, ikan pen bisi. Lalu belanja pen bisi mega iya. Lemai hari kesemilan iya lalu minta anjung Beketan Maju ngayap. Minta anjung nuan ngayap aku unggal, ku Runggai. Ngayap ngagai indu ni nih unggal, ku Manjung. Ngagai indu ke bajik ku dik suba meh unggal, ku Runggai. Ngagai anak dara aya Bengkung. Oh enggai aku nganjung nuan kia, enggai ka aku dibunuh orang, ku Manjung. Enti dik enggai enda ibuh meh tunggal, ku Runggai.